Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch op de Tunxdorf-Map. Un ja, wie gehabt, immer noch Feld 11. Aver wi sünd fast fertig mit Grubbern. Un mit Grubbern? Nee, mit Seien. Ah, Düngen. Ik bün nu mit de Flüssigdüngerspritze an Arbeiden. Un wie geseggt, ene Bahn noch. Oder ok twee. Mal kieken, wat dor achtern överblifft. Wenn dor denn so'n hellen Fleck överblifft, dat is ok nur, denn laat wi dat. Un denn doot wi hier Raps planten. Denn hebbt wi al Raps, hebbt wi denn. So, torügg. Torügge. Un de letzte Bahn. Oder vörletzte. Aver wenn dat een so'n poor Quadratmeter Fleck is, de laat wi. Ja, dor fohr ik neet för torügg. Stopp mal, stopp mal, stopp mal, woanners. Na, Kuckucksspur. So, richtig. So. Kiek es. Köönt al wat, ne? So. Genial. Kann man nich anners seggen. Ah. Keerl, büst stief vun den ganzen Dag op Trecker sitten. Ik glööv et ja nich, ne? Fertig. Gott sei Dank. So, dat is de Seimaschien un denn endlich Raps seien. Ach. Info verpasst. Schiete. Nee. Moment mal. So. So. Dor sünd wi wieder. Ik heff jetzt en ganz dösiges Geföhl hier. Kumm ik dor noch ran? Oh ja, dor kumm ik noch ran, Gott. Wi hebbt doch egentlich noch Getreide op Lager, ne? Wieso egentlich zeigt de hier denn nix an? So. So, so. Nu will ik ja hopen, dat ik hier kene Kopplung bruuk. Raps is de dor achtern. In mien Innenansicht gahn, ik glööv, dat is eenfacher. Dor. So, foort op Raps ümstellen. Mit O. Gras. Raps. So. So, ik will nu mal versöken, of ik de hier opladen kann. Dor bün ik ja nu gespannt, of dat denn geiht. Mit de Seimaschien. F1. Ja, Seimaschien geiht. Aver worüm denn? De Düngerstreier nich. Ja, ik weet nich. Kann ik nich beurdelen, ik weet dat wirklich nich so. So, ik fang ok weer von de Stratensiede an. Un jo. Mutt man mal even utklappen, dormit ik de Spurbretter rutkrieg. Ungefähr. So, wa? Hier geiht los. Jo. Tack, tack. Du weg. Ah. Un zack. Nee, so will ik dat nich. So will ik dat. Ja. So. So. Jo. Inschalten. Op geiht's. Ik harr de doch op de automatische Brette instellt. Wieso hett he sik nu weer to wat anners entschloten? Nee. Ik maak weer dree Ehrenrunden. Ach, dat is denn de Direktseimaschine, de fahrt hier, ne? So, eenmal. Ja, hier hebbt ja wat maakt. Tweemal. Un Moment mal, ik mutt hier mal even mien Licht anners anmaken. Sofort weer dor. So, nix passeert. Ja. So, genau. Eenmal. Ah, ik passt ja weer vörn un achtern hier nich. Nee, dat warrt so nix hier. Gott sei Dank is dat de Direktseimaschine, dor kann ik Tweemal. Dreemal. Ja, so, leve Lüüd, ik maak dat hier noch even, de Dings fertig hier. Un wenn ik hier seker bün, dat ik goot krieg, wat ik hier maak, Wenn ji weet, wat ik meen. Un denn sehn wi uns in'n nächsten Deel weer. Bit denn. Winke. Oh, wie.